Na bono komorekera egwodi y'amagenche, eyio nero ere ase ebunge ya Mwachoge Borabu, anigo eserekari yaenekeirie ogokinigwa kw'ebirengo bi'amagacho ase edispensari ya Riogachi, naboigo okoenekia okobekwa gw'etangi y'amache. Ase boigo bakinirie ebirengo ase edispensari ya Itumbe, koenekia okobekwa kw'egeita, okobekwa kw'orobago naboigo ogwakwa erangi amagacho ase nyagetari eye. Ase omokia bw'ogokinia ebirengo ase amang'ana arengete chisemi, nigo eserekari y'ecounty ya Kisii inse y'omogabana Paul Simbarati yaenekeirie okoagachwa kw'ebirasi bia ECD ase esukuru y'oboroso ya Amatagaro, ekerasi kende koagachwa ase esukuru y'oboroso ya Nyakorere, na ekerasi kende ase esukuru y'oboroso ya Riamangata, ekero ebinde ebinge bire ase omoroberio bw'ogochia koagachwa na koroisigwa. Chipara nachirochio nigo chigenderete koremwa, egati ye chipara chirochio okoremwa gwaikeranire, ng'a nepara ya Kiabugesi Primary Nyaibate Omosogwa, naboigo epara ya Mogumo Nyabiore ekero echinde chire ase emeroberio ya gochia bosio. Negati y'aria aenekigwe, na ayande amange gochia koenekia, goetera omokia oye omogabana Simbarati, goikerania chiira chi'okoenekia amagenderero gochia ase abamenyi b'ecounty ya Kisii gochenchia amagima abo ase obuya. Chirariete na chiagoikerania. Ogabana simbere negasi yare.